Naaiv yie mbuo taux naaiv Aalon nyei biauv. Aalon dongh dauh Aalon. Naaiv ninh sieqv. สวัสดีครับ สวัสดี ลูก ไหนกับฟาร์ม ลูกสองคน สาม สาม ผู้ชาย ผู้หญิงไปทำงาน มีผู้หญิงสามคน โอ้โห นี่ก็เจ้าสัว เจ้าสัว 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 Good job, good job. Thank you, thank you. ครับผม อันนี้นายชาว ไม่เรียนหนังสือเหรอครับนี่ ปิดเทอม Yie mbuo taux naaiv daaih nziaauc ninh mbuo, mangc ninh mbuo, ninh mbuo maaiz jienv lai-hnaangx camv gorx daaih. ทำไมลูกสาวผมเปิดแล้ว Bun yie mbuo caux jienv ninh mbuo juangc nyanc naaiv Aalon nyei i dauh sieqv oc. Ninh mbuo yiem naaiv, naaiv gengh nziaauc gau ziangh duqv, longx ziangh duqv nzueic gau fih. น้ำอยู่นู่นนะพี่ Wuom, wuom, wuom. พี่โทนี่ น้ำอยู่นู่นนะ โอเค โอเค O, ninh wuom nyei naaiv ni. O, nziaauc nziaauc ga'naaiv. Daaih nzaaux sin daaih naaiv nzaaux. Ninh mbuo biauv yaac ga'lorngc gaax i norm. Daaih duqv taux naaiv daaih, buatc ninh mbuo biauv nzueic gau. Yie oix zuqc ziux dangh naaiv mangc dangh ninh mbuo biauv. Mba'hnoi ziangh daaih nduov bienh guangc wuov. Haiz naaiv, o yo, naaiv mong mong ndiangx nyei, nyungc gaeqv guangc nzengc mi'aqv. Liouh deix mbuo nyanc aqv, nyungc. Hnangv nor, liouh deix mbuo sa nyungc. Gaax ninh mv baac maaiz duqv wuom-tongv daaih hietv jienv naaiv dapv jienv. Naaiv ninh mbuo biauv, Aalon nyei biauv i norm. Naaiv nyei nziex, naaiv nyei wuonh jien, nyei youh, nyei gorx lorqc. พี่ น้ำนะ น้ำอยู่นี่ ผมเอาน้ำอยู่นี่นะ โอ้ โอเค น้ำอะไรอยู่นี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วก็นี่ ไอ้เครื่องดื่มนะ ผมว่าผมไม่กล้าไว้ เครื่องดื่มอยู่นู่นนะ โอเค ขอบใจ ขอบใจ Dorn dangh naaiv, mangc daaih. Naaiv muangx weiv. Naaiv muangx weiv. Ndiev dauh nyei nauz ndiev, mv zuqc mangc dangh, aengx ziux dangh ndau ga'hlen. Mangc dangh naaiv gaax, ninh nyei biauv. Haiz ganh maaih norm maaih jaax cie nzueic gau yiem naaiv. O, naaiv gengh yaauc ga'lorqc mangc gaax. Nyei biauv naaiv gengh, meih buonc zuangx jienv mbiauh nyei, naaiv meih buonc nyei janx ba'lorqc, meih buonc nyei mbiauh lorqc daaih. Ninh mbuo nyei yiem naaiv, ninh mbuo zuangx jienv norm ziuv, a'hneiv mv baac buatc. Naaiv maaih mbiauh naaiv, mbiauh yaangh loh niaa. Naaiv gengh mbiauh yaangh naaiv mangc gaax. Mbiauh zuqc ni mangc gaax. Mbiauh yaangh naaiv, gaatv duqv loh. Ninh mbuo gaatv duqv. Baac naaiv dongh ndau buonc janx nyei mv bei lorqc. Ndau buonc nyei mv bei. Ndau jangv nyei. Kuh yiem gauh lorqc, mangc gaax ninh mbuo biauv naaiv kuh yiem gauh. Mv hlo mv baac kuh yiem gauh, biauv nzueic gauh. Yaac gauh. Laengz zingh duqv taux naaiv daaih buatc ninh biauv loh. Yaac gauh mangc gaax cie i norm. Mbuo daaih go gau, daaih taux naaiv daaih lorz buatc nzengc daaih. Mv dauh naaiv mbuo aengx buangh zuqc ninh benx อาจารย์ yiem naaiv nyei. ครับ สวัสดีครับ Liuz ninh ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยครับผม ขอบคุณมาก Ninh nqaapv deix fangx haic jienv naaiv bun buatc oc. Naaiv ninh benx fin-saeng. Laengz zingh ขอบคุณมากครับ Mv dauh benx yie mbuo hnyouv sie dorh yie mbuo, mv dauh njoh. Laengz zingh, benx hnyouv sie. ขอบคุณมาก Haaix dangh deix mbiauz hnangv mangc gaax. Mangc gaax naaiv nyungc mbiauz maiv hiuv. Maaih orv kungx mbiauz, mbiauz mbungv hnangv oc. Naaiv deix mbiauz naaiv, mbiauz naaiv kungx mbiauz mbungv hnangv maaih orv. Laengz gengh nor henv gauh orqc mangc. อันนี้อะไรอ่ะ รับปลาเหรอเนี่ย นี่รับอะไรอ่ะ อันนี้ปลาทูครับพี่ อ๋อ ปลาทูเหรอ ฮะ ไปตัวเลย ไปตัวเลย ไม่ต้องเกรงใจนะ Biouv, deix maaih mbiauz, mv deix mbiauz maaih orv nyei, jauv deix mbiauz maaih orv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะ Naaiv lon nyei biauv ndoqc hlen naaiv, ninh gorngv maaih doqc nyei nor. Maaih mbiauz maaih doqc nyei nor. Yie mv gaengh buatc. Yie mangc gaax maaih maiv. O, ni maaih mbiauz lungh ndiev ndau ni. Mv baac mv buatc doqc, doqc nor. Bingx jienv nyei lorqc, mv cuotv ndau nziaauc lorqc. Naaiv benx jung-giv luangh saah, maaih camv ga'naaiv naaiv, maaih deix daaih jung-giv luangh lorqc. Norm hlo deix daaih naaiv, maaih deix nor mv hiuv duqv. Diuh naaiv hnangv wuov da'hepc normh nor mv baac mv zeiz, mv zeiz da'hepc, duqv nyungc ga'naaiv, haaix nyungc ga'naaiv normh yaac maiv hiuv naaiv. Hnangv nyei mv baac da'hepc normh ga'nangv deix naaiv. Naaiv ndaauv nyei, koiv ndaauv gau mangc gaax. Hnangv gau da'hepc normh lorqc mv baac naaiv ndaauv mingh mv duqv benx haaix nyungc, benx hnyouv. Ziux aiv gau, ga'hlang diqv dien mienh hnangv cuotv daaih, cuotv dorngc cuotv nyiex nzoih biouv naaiv. Hnangv nor naaiv. O, jangx zunv jangx mangc naaiv. Nzoih dorngc nquaih nquaih nyei, njiec mi'aqv nzueic nyei. Mv hlang.